Pendistribusian bilik wan kotak suara serta surat suara pemilih ke sebagian wilayah Banjarmasin Selatan terhambat, sehingga pelaksanaan pemilu nang semestinya sesuai jadwal, yaitu pukul 7 WITA, tertunda beberapa saat lantaran melakukan persiapan terlebih dahulu. Pendistribusian bilik wan kotak suara serta surat suara pemilih ke sebagian wilayah Banjarmasin Selatan terhambat, sehingga pelaksanaan pemilu nang semestinya sesuai jadwal, yaitu pukul 07.00 WITA, tertunda beberapa saat lantaran melakukan persiapan terlebih dahulu. Dikarenakan bilik wan kotak suara serta surat suara pemilih nang semestinya didistribusikan hingga ke tempat pemungutan suara terpaksa harus diambil oleh petugas KPPS. Inisiatif mengambil bilik wan kotak suara serta surat suara pemilih oleh petugas KPPS ini perlu diacungi jempol lantaran mengantisipasi kerja mereka dalam pelaksanaan pemilu 2024 ini agar kada terlambat. Demikian dipadahkan caleg DPRD Banjarmasin Abdul Muiz lawan Prima TV usai mencoblos di TPS 49 Kelurahan Kelayan Timur, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Rabu, 14 Februari 2024. Caleg daerah pemilihan Banjarmasin Selatan dari Partai Amanat Nasional ini pun meminta penyelenggara pemilu untuk memperhatikan pendistribusian logistik pemilu ke TPS supaya kada menghambat kinerja wan pelaksanaan nang dijalankan petugas KPPS. Persiapan dari TPS masing-masing ini harus siap seminggu sebelumnya. Jangan sampai terjadi sekarang. Sekarang terjadinya apa? Banyak kotak suara yang baru datang. Seharusnya kotak suara tuh dari kemarin sudah datang, gitu nah. Jadi supaya panitia-panitia itu siap. Sampai hari ini ada yang belum datang kotak suara. Di daerah mana tuh? Contohnya seperti RT 25. RT 25 di mana tuh, Pak? Di Kelayan Timur. Ada yang belum datang. Sekarang udah datang gitu. Terlambat lah kotak suaranya. Banyak sekali. Baru malam tadi datang-datang sampai dari petugas TPS sendiri ngambil. Gitu. Jadi harus dibenahi untuk tahun depan. Harus dibenahi lah semua. Ya namanya begini kan program pemerintah 5 tahun pasti ada masalah lah. Tapi harus kita sadari, artinya kita lebih masalah yang begini harus tidak ada lagi akan datang. Ketua KPPS 48 Kelayan Timur, Ramliansyah, wayah ditakuni membenarkan adanya keterlambatan logistik pemilu ini wan baru mendapatkannya sekitar pukul 06.00 WITA. Menurut petugas nang mengantar, ujar Ramliansyah, keterlambatan ini berasal dari gudang wadah penyimpanan logistik pemilu. Sini seperti apa, Pak? Ya, alhamdulillah lancar aja. Oke. Pak, kalau di sini untuk pendistribusian lancar nggak, Pak? Alhamdulillah lancar. Oke. Iya. Namun agak datangnya terlambat aja. Jam berapa datangnya, Pak? Jam 5.30. Jam 6-an, jam 6-an. Jam 6 pagi tadi. Iya. Apa aja yang hanyar datang tuh, Pak? Seberataan. Semua, semua. Surat suara. Langsung suara. Apa-apa lagi? Selengkapnya, anu, bilik, Iya. sama lengkap semuanya, Pak, ya. Iya. Langsung. Pian, ada pian betakun apa keterlambatannya tuh kenapa? Nah, untuk keterlambatannya katanya dari gudangnya. Dari gudang apa? Iya. Lambat. Nah, iya. Pak, mengganggu lah, Pak, ketika ini terlambat ini persiapan Alhamdulillah kada mengganggu. Oh, masih Jadi, pas saja kami membukanya. Pas saja, Pak. Iya. Oh, iya. Baik. Ramliansyah menyatakan sangat bersyukur lantaran keterlambatan datangnya logistik pemilu ke TPS-nya kada berdampak besar karena pelaksanaannya tetap berjalan lancar.